A chroeso cynnes iawn ni'n Oedfa Ddigidol ni'n was yn rhagor. Heddiw, da ni wedi cyrraedd yma I Fannau Brycheiniog, a dwi'n sefyll rwan ar lan cronfa ddŵr llwyn on, ychydig i'r gogledd o fersir Tudfil, reit ar ochr y ffordd brysur sy'n cysylltu'r de'r gogledd, y ra 47 dim. Rwan fel arfer pan bydd pobl yn cyrraedd y llecyn yma, troi I edrych ar y llyn y byddan nhw a rhyfeddu at eu harddwch o. Ond y bore yma, dwi am ychydig chi os gai I droi cefn ar y llyn ac yn hytrach I godi'ch golygon tuag at y brincyn yr ochr arall i'r ffordd. A dyma'r hyn welwch chi, Capel Besel. Mae hwn yn siŵr o fod yn un o'r capeli lleiaf a mwyaf twt yng Nghymru gyfan, ac fe welwch chi fod na arwydd o'i flaen yn dweud rhywbeth rhyfedd iawn. Besel, Capel y Bedyddwyr. Adeiladwyd 1699, ailadeiladwyd 1866, symudwyd o Ynys y Felin 1914. Ffeithiau cryno syml, ond gwybodaeth sy'n awgrymu bod na glamp o stori'n fan hyn yn llechu y tu ôl i'r ffeithiau moel. Symudwyd o Ynys y Felin yn 1914. Ac mi gafodd ei symud yn amlwg I wneud lle i'r gronfa ddŵr. Oherwydd mae Ynys y Felin bellach o dan ddŵr. Eto, mae aelodau'r hen gapel yn ei gartre newydd wedi cynnal yr achos yn ffyddlon a geiriau cyfarwydd yr ysgrythur i'w clywed yn rheolaidd. Iesu y wir wynwydden. Mae fi yw'r wir wynwydden, am tad yw'r gwynllanwr. Y mae ef yn torri ffwrdd bob cangen yno fi nad yw'n dwy'n ffrwyth, ac yn glanhau pob un sydd yn dwy'n ffrwyth, er mwyn iddi ddwy'n mwy o ffrwyth. Yr ydych wy eisoes yn lan trwy'r gair yr oedd wedi lefaru wrthych. Arhoswch yno fi, a minnau yno chwi. Ni all y gangen ddwy'n ffrwyth ohoni hun, heb iddi aros yn y wynwydden, ac felly'n union ni allwch chwythau heb i chwi aros yno fi. Mae fi yw'r wynwydden, chwi yw'r canghennau. Y mae'r sawl sydd yn aros yno fi a minnau yn ddoentau yn dwy'n llawer o ffrwyth, oherwydd ar wahân I mi, ni allwch wneud dim. Os na fydd rhywun yn aros yno fi, caiff I daflu ffwrdd fel y gangen ddiffrwyth ac ddiwywa. Dyma'r canghennau a gesglir yw taflu i'r tân a'i llosgi. Os arhoswch yno fi ac os erys fy ngeiriau yno chwi, gofynnwch am beth a fynnwch ac fe'i rhoddir I chwi. Dyma sut y gogoneddir fy nhad, trwy chwi ddwy'n llawer o ffrwyth a bod yn ddisgyblion I mi. Fel y mae'r tad wedi fy ngharu I, yr oedd fynnau wedi eich caru chwi. Arhoswch yn fy nghariad I. Os cadwch fy ngorchmynion, fe arhoswch yn fy nghariad, yn union fel yr oedd wedi cadw gorchmynion fy nhad, ac rwyf yn aros yn ei gariad ef. Rwyf wedi dweud hyn wrthych er mwyn i'm llawenydd I fod ynddoch ac eich llawenydd chwi fod yn gyflawn. Dyma fy ngorchymyn I. Carwch eich gilydd fel y cerais I chwi. Ychydig dros ganrif yn ôl cyn i'r dyfroedd gael eu croni I ddinistrio'r gymuned yn Ynys y Felin, roedd hon yn ardal fywiog iawn, yn gyforiog o ddiwylliant, yn gadarn I iaith ac yn falch iawn o'i sraddodiad crefyddol. Ac yma, o dan wyneb y dŵr yn fan hyn, y bydda'r gweithgarwch I gyd yn digwydd. Roedd hon yn gymdeithas amaethyddol glos a chymdogol iawn. Ac yma, lle mae'r cerrig yma'n arwain I lawr at lan y dŵr, yr oedd pentre Ynys y Felin yn sefyll. Dyma fo'r hen fesel, y capel gwreiddiol, ac roedd hon yn fam eglwys I nifer o gapeli bedyddwyr o fewn cwm taf a si hwnt, ac yn ddylanwadol iawn yn ardaloedd Penderyn, Aberdâr ac Abercynnon. Cafodd hwn I adeiladu yn 1699 ac fe'i heleithwyd o yn 1866 am I fod o'n llawer iawn rhy fach. Dyma un o ffermydd Ynys y Felin I chi, fferm troed yr hiw, ac roedd na ddwy felin
a dwy dafarn, sef Godrefedw a'r Llew Coch, ysgol, capel besel, stryd o dau teras a phum fferm. Ond ar droad y ganrif, fe ddechreuodd y sibrydion gynyddu bod cyngor Caerdydd a'i llygaid ar foddi'r cwm I gael dŵr i'r ddinas fawr oedd yn tyfu'n gyflym ar y pryd. Erbyn 1908, fel y gwelwn ni o'r hifin yma o'r Cardiff Times, roedd y cynlluniau ar y gweill yn gwbl bendant I foddi yn y sefelin. A dipyn yna anisgwyl o darllen yr adroddiad yma ar gyfer Mawrth y Pumed 1910. Dyma'r diwrnod olau I dderbyn unrhyw wrthwynebiad i'r cynllun, a gwylsir papur newydd fynd i'r wasg, doedd neb wedi mynegu gwrthwynebiad, neb o gwbl. Yr heswm am hynny oedd mai tenantiaid oedd y ffermwyr a bod y tirfeddiannwr, sef Charles Morgan a'r Glwyd Tedegar, wedi derbyn arian sylweddol mewn iawndal. Doedd dim hawl gan drigolion yn y sefelin I leisio barn. Mi ddylwn I egluro mod I ers I mi ymddeol wedi treulio sawl diwrnod dedwydd yn pysgota yn y fan yma. Ond wyddoch chi ganol ha mewn sawl blwyddyn, mae yna olygfa sy'n digon I sobri dyn. Pan ddaw y sychdwr mawr a lefel y llyn yn gostwng o ddydd I ddydd, mae olion yr hen bentre yn dod i'r golwg unwaith eto. Dyma I chi'r bont oedd yn arfer croesi afon taf ym mhentref yn Isfelin, yn gwbl weladwy ac yn gyrru iasau I lawr asgwng cefndin. Gweld y ddoe a fi, a ni'na'n teimlo am bod ni rwsyd yn busnesa ym mywydau'r saint a fi'n harddu llechwedda'r dyffryn hwn ganrif a'r hagor yn ôl. Ac o weld y bont am y tro cyntaf, Byddai'r dyn ddim peidio teimlo bod na rhyw dynfa, rhyw linyn arian yn eich cysylltu chi ar bobl hynny oedd yn persyn i'r gymdeithas yng Nghwm Taf. Y rhai oedd yn arfer byw I bywydau dyrchafol ar lanna'r afon, heb ystyried a meiliad beth oedd o'i blaena. Gyda llaw pont ar daf oedd yr enw swyddogol ar y bont, ond yr enw'n lleol oedd pont y clecs, gan mai yma byddan nhw'n dod am dro ar ôl I diwrnod gwaith I gyfnewid newyddion a hel strion. Chydig a wyddon nhw ar y pryd beth oedd o'i blaena, ac ildio fe raid. Ond nid troi cefn ar ei hachos. Fe gollwyd y tiroedd, fe foddwyd I cartrefi, fe ddinistriwyd y gymuned. Ond fe eithon nhw a'i capel efo nhw, i'w godi ar lecyn newydd, ddigon pell o afael y dŵr, I wynebu oes wahanol mewn dill gwahanol. Mewn geiriau eraill, mi ddaru nhw addasu, adeiladu ar y gorffennol. A heddiw, bob tro byddai un mynd heibio capel besel, mi fyddai ni weld o fel symbol o'r newid sy'n rhaid digwydd ym mhob oes os ydyn ni am o'r oesi fel Cristnogion. Yn enwedig felly, yn sgil y pandemig presennol. Pan glywodd trigolion yn Isefelin I bod nhw'n newid byd, be wnaethon nhw? Wel, yn hytrach na wylofain a'r hincian danedd, yn hytrach na hireisi am y gorffennol a fi, yr hyn a wnaethon nhw oedd gweld cyfle I wynebu y fori newydd, I ddechrau o'r newydd, yn llythrenol felly, I ddefnyddio meini ddoe I adeiladu yr y fori newydd. Ac mae'r un her yn ynwynebu nina heddiw yn dydy, yn sgil y Covid-19, mae o yn gyfle I ddechrau o'r newydd. A dyna pam bod y darlleniad a glywson ni gan Sara Esill mor berthnasol heddiw, am I fod o'n sôn am fywyd newydd, am egin newydd, am ffrwys a bwrw ffrwys o'r newydd, a honod i'r her yn un de, cael gwared ar hen bren, a diogelu yr egin newydd a'r pren newydd tuag at y dyfodol. Mae hynny'n golygu ymestyn allan i'r gymuned, rhoi terfyn ar yr obsesiwn I warchod a chynnal ein hadeiladau, a ddasu ein ffyrdd fel da ni wedi gwneud I gofleidio'r cyfryngau digidol, camu allan o'n cynefin diogel cyfforddus I fod yn dystion dros achos Iesu Grist mewn lle gwahanol, yng nghanol y byd a'i broblemau, I fyny tegwch a chyfiawnder ym mhobman.
dad Nefol, diolch yn I ti am y cyfle I gadw mewn cysylltiad yn gilydd yng nghanol yr aflwydd presennol. A credan ni'n llawenhau yn bod ni'n cael y cyfle I ofalu am yn gilydd, fel aelodad eglwys di. Ond yn bod ni hefyd yn cael yn hannog, anherio I ymestyn allan i'r gymuned ehangach yn enw Iesu Grist. Boed I'n haddoliad ni bob amser fod yn ddibdwyll yn ympersynas efo ti ac yn gymeradwy ger dy fron. Boed I'n haddoliad ni hefyd fod yn bersnasol yn ymwneud â'r byd o'n cwmpas. Ond i'w chlaw popeth, boed I'n haddoliad fod yn ddyrchafol wrth I ni ddathlu'r ffais mae Duw cariad wy ti. Helpa ni I eddfedu'n ysbrydol a chryfhau'n gweledigaeth a'n ffydd, yn flingar ac yn fentrus er gogonian ti denw mawr di. Amen.